Parecen todas básicas. Es más, después de esto va a soltarme una lágrima abajo de una lápida. Los escuché rapear y se me surge una calamidad. Así con la mitad que me sobra para rapear. No hice 4 barras, hice 3 y me sobraron más. Evidentemente soy muy bueno a rapear porque es 8 por 8 y hace tiempo que los tengo atropellar. Seguramente para mí que es rima rápida. Este pendejo tira rimas ácidas, que lápida, que calquizar. Que calquizar. Voy a hacer tu reflejo dentro de la lágrima. Guachín boludo, yo no dudo de lo que hacen al acotar. Seguramente ya no puede rapear. Hay un patrón que desperdicia y sobra de más. El hijo como el agua, nada ya se puede desperdiciar. Escúchame, piojo, si quiero de más te reenojo. Yo me enojo, te miro a los ojos, si quiero te rompo el lagrimal. Bobo, a mí no me vas a esquivar. Y si te digo lo que soy, esa central es mi cuerpo, lo que yo pienso manifestar. Era 8 por 8, bancá, que quiero rapear más. Y vos lo sabés, ya sé que me vas a gritar. ¿Sabés lo que pasa? Que vos gritás al pedo y la mitad que me grite, para mí por lo menos me chupa un huevo. O 2, compañero. Vos también estás alzando el voz, tu propia voz se te incendia. Ese es el problema con estos que se sienten como Ilenia. Vos te trabaste tanto, nena, que pareces un comedor dentro de Nigeria. Me cago en vos y en tu forma de pensar, ya se sabe. Estoy moviendo versos dentro de las claves. Si yo me muero, mi lápida quizás sería para Stephen King un cementerio de animales. Hay castillos de dragones evitando todos tus males. Así que mejor tener cuidado enfrente de estos ritmos que suenan tan iguales a lo que hacen estos raperos que ponen pedo y transmiten males. Y vos diciendo cosas que suenan igual, yo me trabo pero al mismo tiempo te transmito más. Mientras vos solamente venís para mí venir a gritar y eso me molesta un poquito de lo que pensás. Entonces guacho, ¿por qué mierda que vos te decís? Me decís que no grites, gritás, te contradecís. Guachín, seguramente en ritmo ya ni dudo. Hay muchos dragones y un caballero está sin escudo. No dudo de lo que haces, mi rap te mata sobre el beat. Guachín, ¿qué mierda yo cago en el beat? No lo sé, quizás no ves cómo propago el sí. Yo me siento un caballero hechizado por Merlín. ¿Sí? Ahora vengo yo y te censuro. Lamentablemente él vino sin escudo, pero vos busca tu techo. Porque si él no tiene escudo, te rompo el culo y pongo el pecho. Ya lo sabes muy bien, si sirvo los platos más de uno a mí me dice provecho. Vos no te quedás satisfecho, bueno, a mí me dejás satisfecha. A vos no te gusta como soy, bueno, seguí la y derecha. Yo sé muy bien, es más, te mando a la mierda. Elegí la que vos quieras, te pego con derecha y con izquierda. Es lo que dice la gente, se siente buena como gente, que se siente buena dentro de este parapente. Los encesto tanto como Cody. Es el grito de un vikingo diciendo The winter is coming. Me cago en Dios, sigo siendo yo el tipo que lo sabe, cagando los raperos con sus claves. No sé ni lo que dijeron, apenas los he escuchado, pero sé que tengo la fuerza de un espartano. ¡Tiempo! Aplauso para los pibes. A ver, chicos, un paso para atrás. Pasito para atrás. Jurado a la cuenta de 3, 2, 1. Pasan DNO y Katy.